Oh, pre, oh. Eto, may mahihina din dito, pre, oh. Asan ba kayo? Baba na, pre. Baba na. Dito, pababa, pre. Pa-blue. Ay, gago. Wala ako lower MP. Palo MP ang takbo po. Okay, palo MP ang takbo. Palo MP ang Flashing. takbo. Ito, palo MP ang takbo, pre, oh. Bang, dakot-dakot na to, pre. Sige, dakot-dakot na, pre. Forward lang. Nakakano lang ha. Baba ha. Okay, palikod, harap likod. Harap likod. Ito pa, pre. Nasa mid pa pala. Nasa mid pa. Okay, nasa mid pa, pre. Kuha lang ng kill. Okay, tangina na, Geno na ako. Sayang. Tangina daw mapagsalita pagka nakapokus ako. Yawa. Nakakagat ko yung labi ko. Kagat labi sa may Geno, no? Oo, gagi. Tara, rekas tayo. Base tayo. Ay, di tayo magpa-low MP ha. Tara, 3, 2, 1. Tara, low MP na nga. Low MP. Okay, low MP. Andiyan pa yung clashing, pre, ha, ng mahihina. Ay, pre, yung mahihina. Kahit ako lang to eh. Eto, pre, galing patiin. Gago na Geno lahat na sa patiin, pre, oh. Patiin, pre, tapal sa patiin, pre, tapal. Ikot nyo pa. Ay, gago. Nireso ako ni tanga. Baga 1-1 din tayo. 1-1. Kaya ano, parang sayang yun. MP. Tangin na nyo, laruesin nyo pa ako ha, mga ulol. Sino pa doon? Clashing baba. Tara, wait lang, Parekas. Baba na, pre, rekas yun na yun, baba na. Punta ba't wala tayong napapatay? Rekas. Ano? Ayan o. Wala, hindi tumamaram. Baba na, pre. Palubak. Likod niya pa, ha? Kaya mo na yung likod. Nagalit tuloy. Kaya mo na kasi Art. Sinabi ko lang. Base tayo. Pangit talaga bumaba dyan. Kabilaan yung ano. Pwede tayo mag-patrack na. Mag-patrack tayo. Green. Track or green? Nagdag-lag ba ako? Parang napuputol-putol lang ako. Hindi naman. Okay lang. Low. Track tayo. Track po. Palubak. Eto na sa ano, billboard. Billboard, bilis, monkey, billboard. Okay, sige, sagad na, push pa. Ito pa, pre, yung 8 times, hit! Monkey, pre, busing pa yung monkey. Okay, monkey pa, ubus pa to, puta, wala na akong skill, pre. Sige pa, kuha pa ng kill, pre. Ang bilis sila mag-recover, pre. Angat na track na tayo, pre. Bilis, tangan na daw na pagsalita na naman, pre. Pabase na. Ay, sige, dito na pala kayo. Okay, track na. Patrack daw sila. Sige lang. Ito na, pushing sa atin, pre. Ayun na, pushing sa atin, oh. Labasin nyo! Gago, wala akong skill, pre. Gago pa yan. Galing pa lang base. Nakala ko sa baba. Ay, sige lang, base. Ano anong base? Busin ko na to. Sige pa, pre, pasukin nyo na, par. Pasok na pa. Ay, nagago na kay side A, pre. Nag-DOP nanggal likod. Okay, base. Okay, base tayo. Yung mga tumitira, malumalat tayo. Wag nyo na nga bully. Yan nyo na sila. Wag nyo na bully. Doon tayo sa marami, pre. May clashing pa dun sa baba, oh. Laban na laban yung medics ko. Tara, 3, 2, 1. Tara, baba tayo. Low MP. Umiyak yung pusakin, no? Eto, pre, nasa likod nyo, pre, oh. Likod? Oo. Wala naman, ah. Cool. Okay, tara, baba tayo. Diyan lang, pre. Teka lang, na-DB ako, eh. Uy, tangina, dyan na kayo. Agad, sige, gawin nyo na nga. Push nyo na nga, pre. Push nyo na, pre. Rota. Nasa likod nyo na.
Ito na, MF sa likod. Sino ba kayo para mangkat? May hina lang kayo. Tangina. Yan, Wala ka tara. Regas. Pag ako nag-chat sa radio, naiiyak na naman. Regas. Ito magulo, gago. Regas, tara, pajiwan pre. Tara, pajiwan pre. Pajiwan, punta natin agad sila pre. Ang ina nyo, gusto nyo yan ha. G1 pre. Pasok sa bungan. Sige, sa bungan, nandyan na yun pre. Pababa pre ha. Baba. Eto, nasa pababa ha. Eto Teka, pre. teka, Wait, sir. Wag. Tara, push na pre. Pa 30. Okay, pa 30. Ito mga nasa baba pre, direct ko na pre oh. Pre, nandito na sa baba pre. Angat pa 30. Tulak pa 30 pre. Turak eh, nandiyan na yun pre oh, kaliwat kanan oh. Okay, angat pa 30. Para katapusan. Angat ba kayo? Ayan o, nasa likod na ako. Okay, rekas 30. Eh, Gago. Hindi, okay lang yan. Rekas dito. Okay na yun. Ay, tulungan nyo kami, putang ina. Uy, yung baba! Baba, sa baba. Punta si Umi. Reso nyo. Tara, pasok sa bungan. Sabungan muna. Ay, baklaan tayo. Baklaan. Pagla ka. Okay, baklaan. Tara. 3, 2, 1. Tara, paenen tayo. Ito, nasa mida. Tapala. Tara, 3, 2, pasok na nga. Pre. Nandiyan na pre. Nandiyan na cold press na pre. Pasok na pre. Yes. Okay, pasok. Ito pa Makia. Ready sa unggoy pre. Kaliwang ano ha. Sige, tara, 3, 2, 1. Go sa monkey pre. Okay, pa monkey. Okay, sige, go nyo. Pre. Push na yun pre. Okay, push nyo pa pre. Push nyo pa. Tangina yung Samsung, nayawa ako. Heavy style. Dominating ako dun ah. Ay, swerte, Pengold. Congrats, pare. Gago. Nakalimutan ko. Okay, regas tayo. Boss, shampoo reveal, boss. Regas tayo. Run nyo na. Kakamatay ko lang. Okay lang. Baka pag ni-reveal ko, wala nang bumili. Tingnan nyo. Okay, regas, ilang seconds ka pa, Bill? Ayun na, regas tayo. Buena, Yaman na, boss. May kapansanan po yan. Pamit, pre, uy, mid, tangina niya, ba't maglolo MP kayo? Sino nag-uupit yan? Ito na, sarap yung flash, oh. Pre, dito nga muna. Ito muna pre, malilikodan to. Tara, 3. Hitable na to mga to. Okay, wag nyo lalabasin. Wag nyo muna lalabasin. Nasa, pre, likod nasa likod pre. Pwede natin Samson ha. Wait lang. O yung side, eto gago, eto na, papasok na pre, pumapasok na, uy! Ay, putang ina, meron din sa gilid. Kaya sa likod. Kayo pre. Sa likod. Uy, Sabi ko tapos eh. Huwag yung pansinin yung Samsung pre, FaceTime pa yun. Kung umarap kayo doon, yaan nyo kayong mamatay pre, mamamatay talaga kayo. Sorry na. Natatakbo nyo. Ano, saan ba tayo pupunta? Wala man na tayo pupunta, hindi pumatay na lang kayo pre. Patayin nyo na lang, yaan nyo na kayong malikodan, matik yan. Tara, 3, 2, 1, tara, low MP. Ayaw nyo malikodan, tanginang yan, sana classic kayo. Yung iba nasasaktan na pag namamatay. 3, 2, 1, tara pamid. Ito, nasa pamid pa pre oh. Patayin nyo na yan pre. Ito, back. Patiin muna. Yan, lalabasan. Harap likod pre. Sige, tapa lang. Tapa lang. 3, 2, 1. Left, right side pre. Right side. Ito pa pre, wait. Ito pa. Sige, na-clash na yung Samsung pre. Sige, clash yun na yung Samsung pre. Sige, clash Pakount yun sa likod, pakount yun sa likod. Siya lang. Ito pa ro, naawangan ko na lahat ng ano. Okay. Yawa. Sige pa pre. Sige pa. Kaya pa. Pasamin to. Babayin nyo na pre. Babayin sa pamidyong klaseng oh. Pamidyong klaseng pre. Base na pag ginakayat. Pangit. Dami tayo dun. May top 1 oh.
Oy, babatiin! Congrats, Kyler! Ikaw ang top 1! Wala na. Sumpa. Tara, 3, 2, 1, tara, Loyalty. Please, Loyalty na, ako mahala dito. Loyalty na kayo, Loyalty. Okay, Loyalty na, pre, Loyalty na. Abel, pag nilagot ako. Loyalty, tara, pat. Loyalty Wala lang, mid, ha. wala mid, wala mid. Eto, mid, may ano. Mid na, pre. Hydro. Hydro na, pre. Sige, right side, pre, right side. Go na. Rekas na ako, Ito na, pre, go na, go nyo na to. Ito yung mahihina, pre, nasa mid, nasa mid, pre, putangin na nyo, nasa mid, uy. Galaw, puta, nag-stack up sila dun, oh. Sige, galaw pa, pre, galaw pa. Hindi kita marikas na. Wag, ay. Oy, shoutout sa 9,000 viewers natin. Mamaya tayo sa EP3. Naggegera muna. Ayun na, nabati na talaga. EP7 eh. Sige, regas tayo. Sige, regas na. Do, yung tank lang yan daw, wala daw sa top. Sige, regas tayo. Wait lang. Ano talaga doy? Okay na, tara, 3. Sige na, tara, 3, 2, 1. Putang ina mo. Pag-green! Putang ina nyo, wag kayo takbo na takbo! Gago kalaban yung tumakbo sa baba. Hindi, nakita ko yung mga yun. Loyalty, pre. Paano, pre? Diretso to. Sige, diretso pa. Mid. Ito nga, Paano? dito nga, pa-elbow, pre. Pa-elbow, pre. Nasa pa-elbow, paro. Dinakot-takot ko na, paro. Sige na, pre. Paangat, pre. Ito, paangat. Elbow, angat ng elbow. Angat muna ng elbow, pre. Angat ng elbow. Likod nyo na, ha? Harap likod, pre, ha. Ito muna, pre. May hina lang yan. Nakakatin na yun, ha. Kung hindi mahihina yun, Samson yun oh. Eh, yung isa, yung regroup. Ah. Okay lang, tama na kwentuhan, tara na. Rekas agad. Ingay mo mumak. Rekas, tara, 3. Okay na? 3, 2, 1, tara, Loyalty, bilis, Loyalty, pre. Nasa pamig to, bilis, Loyalty, pre, Loyalty. Ito na, pre, gago, mauna na tayo. Ito, pre, ha. Ito, ha. Sige, pre, ikat nyo na to, pare, ito. Ito na, pre, bilis. Sagad na, push na. Putang ina, ako na lang nandito sa taas. Sige, push niya pa po. Kaliwat kanan po, ang kaliwat, resu. Isa pa, side A. Isa pa. Sige, pwesto lang. Rekas agad, uy. Teka lang, doy. Rekas parang CS. Galing mid, ito, pre, Samson na, nasa baba. Nasa baba, oh. Pansinin niyo, pre, paro. Pansinin niyo, ito, sige, bis tayo. Alin doon doy? Yung Uy, naunahan. 5 party? Sinit niya 5 party. Gago, pag nag-regroup tayo, kalatan nyo. Huwag isang tumpok. Kaya nga, ubus tayo ng isang Isang tumpok lang kayo dun sa kabilang ano sa'yo. Sige, okay lang yan. Yan yung sila maging tae. Sige, rekas tayo. Ha? Tara, 3, 2, 1, Ayun na to, ah. Loyalty. Loyalty, pre, Loyalty. Ako na, kinat kayo, pre, uy, kinat kayo. Gonde boy. Inang yan, wala kumangat. Sige, kuha pa ng kill. Sige pa, kuha pa ng kill. Angat pa, pre. Sige, yung pusa kayo, pre, nagmamakro sa inyo. Sa likod nyo, pre. Bantayan nyo yung pusa kayo, no. Sige, pasok base lang. Ito yung mga kantang Ayun. Volleyball ka mo. Sige, regas na. Tara, pag-green na. Sige, pag-green na, pre. Pag tinawag ka na, trash to kayo. Pag-green. Manager ka mo. Ito nga, sumunod. Ay, isa lang. Tara, naligaw lang yan. Tara, 3, 2, 1, tara, go na, pre. Paano natin? Ito, napatiin. Double na, double na. Itapatiin na, pre. Ito pa muna. Galing mid. Ay, wala ng kill. na paid time pre, o sayang skill natin dun. Paid time yung nasa fence? Oo. Okay lang.
Sige, request tayo. Parang ngayon ko lang nakita si Hagen ng trash to. Tara, Pablo na maghintayan, sa blue na maghintayan. Sa blue na maghintayan, pre, bilis, sa blue na, para kung susunod to, sumunod. Tara, 3, 2, 1, tara, palo MP. Ito, pre, palo MP. Ito nga muna, dito, balik. May mahihina, clip that shit. Sige, pre, Hey, sige. iba to. Sige, sundan nyo na rin, kahit iba yan, sundan nyo na, pataas, pre. Sa pataas na, 3, 2, 1, paangat, nandiyan na lahat sa taas, pre, oh. Nandiyan na lahat sa taas, pre. Sige pa, push pa, pre. Request tayo dito. Ritutski, reso agad. Tara, 3, 2, 1, tara, low MP, pre, palo MP. Ito pa, pre, ha. Sige, palo MP na, iisa lang yan, huwag nyo na, papansin na lang na isa dyan. Low MP na, pre, low MP, patiin. Okay, patiin. Ito, nasa mid. Nasa mid, pre, nasa mid po. Okay, pamid pa, pre. Kalat pa, pre. Pamid, pre. Okay, pamid. O, rekas. Kalat. Likod niya, pre. Low ST pa. Okay, low ST. Sige pa, wala ng kill, pre. Okay, wala ng kill. Okay, kuha pa ng kill. Gago na ubos yung mahihina, pre. Okay, base tayo. Swerte. Okay. Iyak na naman sa inyo si ano. Okay, base tayo. Bagulo doon na dibili. Ano mo nasabi? Ay, sorry. Okay, regas. Tara, pag-green. Okay, pag-green. Tara, 3, 2, 1, tara, low ST, pre, low ST. Pakat daw para makahabol sila pa, low ST, pasok mid. Lul, gago, fair play tayo. Sige, pa NN nga. Pa-check ng NN, clear. Sige, barila, pre. Sige, ito ko nakakompress, nice one, mangko. Sige pa, pre, push. Hanggang kabilang side, pre. Ay, sa mid, dito lang tayo sa side natin, pre. Dito lang, tara, cut na yung nasa, pre, pa NN na. Nasa pa NN, pre. Nasa pa NN po. Nice hit. Sige pa, uy, pa NN, pre, pa NN. Pre. Sige, select wala ng kill dyan, pre, pagkakaya niya pa. Sige, na base. Gago ka talaga, Lucas. God trip naman yun. Pa red o pa blue? Pamlu. Mama mo. Ha? Pamama mo. Red, no? Maganda. Mamlu. Oo, ipit tayo sa red pagka pa blue. Pwede. Tara blue. Oh, Monal blue. Eh, Monal blue na. Isip. Kuha na ma-NN. Ma-NN tayo. Ano, panyok na yun, ha, panyok. NN panyok, ha. Eto, malili ko na na. Manili ko na, ha. Ito muna. Nandalaman muna pa. Pamas. Sige, pamas muna, pre. Sige, okay lang yan. Pamas muna, mas. Mas muna. Harap likod, pre. 3, 2, 1. Pa-Jene. Takbo pa, generator, pre. Discussing pa, Jene, pre. Ito, paro. Ito, putang ina, pre. Mangongo. Okay, dito lang par. Wala tayong kill. Ito, gago. Help, sa takot. Okay, ito pa din ko. Okay, base tayo. Wala nang kill. Kyler, bitawan ka na? Bitawan. Naka-off naman. Utang na ayaw ah. Ayaw, te. Pagka ganun, pre, mga heater na, pitik-pitik na lang. Kaya nga, pinipitik-pitik ko nga eh. Kaso, Yung itlog, ah. nakahawakan pa din eh. Ay, dami na may tapon talaga para ayaw magpahamat! Try natin. Uy, naman, ano? Pares. Ayaw magpaawat! Sana mabati. Batiin mo. Regas. Uy, swerte, tara, baba tayo, bypass tayo, manggaling ah. Pa-bypass. Uy, Lucas, wag ka muna, hindi ka malakas.
Sige, painin. Ito pre, painin na, bilis, malilikod na natin to. Likod. Harap likod, pre, harap likod. Ito, clashing sila, clashing. Ito, tara, harap likod, pre, classic sila, harap likod. Mickey Mouse, pre. Mickey Mouse Playhouse, pre. Mickey Mouse Playhouse. Sige pa, pre. Push pa. Ayun, chance pre, patulungan kami sa chance pre. Wag na umabol. Tara, baba na, pre. Baba na, pre. Dali, mga natira, magpayanan, pre. Ito pa, oh. Sige pa, pre. Gago yung bomb, putang ina. Tara, pared na tayo, pared, bilis. Takbo, Kasi, Pablo. Copy, pared kaya. Asan yun, ano? Pre, asan yung clash? Blue yung Hindi, mami. yung clash. Mga MF. Copy. Sige, red muna. Okay, parikas ako sa red. Pwede tayo mag... City daw. City. Pa-city daw. Oh, dito. Tara, 3, 2, 1, tara. Baba na, pre. Ito, malilikod na yung Samson, ha? Sa pre, ito, baka ka to. Putang ina, pingat ako. Gago, wag ka man trade, pre. Puta na lang, magaling ako. Baba na, pre. Op, tama, wag. Baka sa atin pa. Sige na nga, go na nga, pre. Go nyo na, pre. Ito na, dyan na pa, pre, oh. Sige. Nakababa na ako, pre. Nasa baba na ako, pre. Di na ako pinansin, oh. Pre, nasa baba na ako, promises with S. Yung below. Okay, rikas agad. Reso na yun. Onreso na, pre. Tara, 3, 2, 1, go na payanan, pre. Lahat na natira magpayanan, pre. Tingnan mo, kung hindi kita tira dito, hindi makakat yan. Okay, tara pa-mid, Jenny. Mid. Ay, puta na, Jenny. Sige lang, pre. Kaliwat kanan tayo, pre. Okay, kaliwat kanan. Sige, tabul na, pre. Nasa likod na ako. Ako, nasa likod na ako. Hindi nyo alam sa sagad na. Hindi ka okay na nasa likod. Pre, ubusin nyo na lang, pre. Okay, kuha sa mid. Galing naman ko. Ay no, gagawak pa nila express sa baba, oh. Nagka-clash sa baba, sausaw. Sige, pukin ang inaigupin yung mga lakas niyan, pre. Yun lang. Pakamatay na. Ano, naranso pa ako ni Art. Sige, tara. Kumuha tayong kill dyan kahit konti. Ayaw niyo pumatay dyan, doy. Bitas pa kayo. Okay, base na. Nakulang sila 5 kulang, pre. 5 seconds. Gago, ang galing ko, gago. Ulam, no? Siyempre. Flashing NN, ha? 3 kills. Puri, oh. Iyakin naman. 3 kills. Tara, TS. Copy. Tara, pamid, pre. Ano tayo, pre, ha? Jenny, ha? Pa-Jenny tayo, pa-Jenny, pre. Jenny. Bilis. Pa-NN, guys. NN tayo, pa-NN. Ito, pre, oh. Sige na, ito, grass side, pre. Grass side na Jenny na, pre. Grass side, Grass side, push. Isa pang reso. Push! Sagad! Yes, sumoko. Sagad pa. Ito pa, pre, sila titay pa, pre. Si titay, oh. Ano yan? Ayaw pa yung mahihina, pre. Likodan ko yan. Ay, wala na. Sige, laban lang. Napatay tayo na mahihina. Puta, nagalag ako. Lalalala. Ayaw talaga bumitaw ng top 1. Tangina naman, oh. Uy! Huwag mong batiin, baka makahabol. Ay, pero top 8 yung top 8. Ay, mutang ina, may top 8 din tayo. See you later. Wag. Kasi tayo mag... Pablo na. Pinibigyan ng sumpa. Tara, Pablo. Guys, tayo, pre. Tara, 3, 2, 1. Tara, pa-NN tayo. Pa-NN, pre, ha. Pa-NN, pre. Okay, pa-NN po, ha. Pa-NN. Okay, ikaw na pa-NN, pre. Sige, pa-NN. Isa lang yan. Pa-NN na. Pre, pa-Jenny. Nasa generator. Push pa po. Okay, push pa, pre. Okay, ginakot ko na lahat ng mawat sa inyo, pre, oh. Sige pa, ito pa, pre, yung kite, oh. Hawak ko na yung kite, pre, oh. Ito pa, yung kite, pre, oh. Pansinin nyo yung kite, pre. Ikot na yung build. Pre, pa-NN. Ay, putang ina, ang dami. Yawa, putang ina! Putang ina mo ako! Isa. Napakadaming kalaban. Sige, Maiko, pumira ka lang dyan! Hindi ka pinapansin! Maiko, mag-macro ka, burat! Wala na. Minecraft, patay. Ay, no, crit. Nakakarami pa, oh. Go, crit! Ay, tama yung jetlog mo dyan. Uy, tangina, tapad, jet!
Walang makaka-free hit dapat sa guild na to. Regas. Sumisigaw yung crit eh. Regas. Okay na po, tara. 3, 2, 1, tara pa blue ulit. Pablo. Sarap ng party ko, hindi nakakapagod. Pablo. 3, 2, 1, tara baba na pre. Wala lang. Andiyan si Kap eh. Oh, marunong Yeah. magaling si Kap eh. Katandem mo. Sige pa. Ito pre ha, wait lang ha. Tara, go na, push na pre. Ito, grassite pre. Pang, ginakot pre. Sige pa, push pa pre. Ito, paano pa? Low hydro pre. Uy, help! Sige pa pre, yung bill. Ito lang nga, nakalikod lang ako mararenta yung mga tanga. Sige. Paangat ka, Aperay. Ito, gago na karton pre, oh. Aperay, pa. Sige, nasa likod na ako, gago kayo. Aperay, Okay nyo na. Sige lang pre, na counter ka pre. Low MP ah. Aperahin mo na lahat. Ayan na, ang packet mo dyan. Sige, Guaranteed. Aperay. Ay, padrapan daw City nun. Ito, dito nga sa akin, oh. Ito sa akin, oh. Oh, isa lang ha. Isa lang. Eh, ano to? Try, 3, 2. Wait lang ha, wala pang clashing ha. Magka-clash yan. Yan lang kayo. Clash na. Saan yan? Sa baba niyo lang. Ang na ba't ako nag-box? Gago! Sorry! Okay, ko lang. Tangin na pre, angat ka muna konti iba pre. Angat kayo mga hard hitter, angat muna. Ay puta, meron din sa taas, wag na. Wala na rin. Gawa na lang. Gago Wala na yun, meron din yung sa taas. Top 7 ako. Top 7. Oy. Ulul. Ay, ano pala, top 4. Resu. Okay, next time. Resu mo yung kalaban niya ako. Resu mo yung kalaban, resu mo. Ayun. Tara, 3. Okay na pre. Okay na, tara, Pablo na. Sinitrate ako ni Pusa kayo na. Tara, Pablo. Okay, Pablo lang. Tara, wait lang pre, Pablo lang pre. Tangin na, nanakaw yung city ko. Tara, 3, 2, 1. Baba na pre. Paano ulit pa Jenny? Baklan. Ano? Wait lang. Lower hydro. Lower hydro. Nakompress siyempre. Push na pre. Sagad na po. Ito pag grasside. Tuto ko. Baril na. Nandiyan na po. Again, ito pa, nasa tulo pa rin, Dusty. Arap likod, pre. At generator. Dito lang, regas muna, pre. Payanan na. Likod. Yawa. Nabali. Putang na Saskia to. Hindi ko mapapansin eh. Uy! Ingay. Regas. Uy, konti na lang. Gago. Huwag nyo na batiin, pre. Kunti na lang huwag yun nabaliin. 10 minutes pa to. Regas. Hindi. Regas. Okay, tara. Paano tayo, pre? Pared nga tayo, pre. Pared. Okay, red lang, pre. Red lang po, Tara, 3, 2, 1. Tara, baba na, pre. Baba pa, NN, pre. Wala ka CP? Malilikuran natin na pinin. Malilikuran. Ito kumpulan na to. Kulang na, pre. Napalo up ko, pre. Sige pa. Lang yan, pre, oh. Ang ina nyo, ang ina na yung karakter ko. Sige, paano pre? Generator, pasagad pa, generator pre. Sige, diretso pa. Epen pre. Epen po. Ito gago, dinakot ko pre, di ako pinansin pre, oh. Pre, dito ako sa dulo pre. Nasa dulo po ako, hi. Hi, hello guys. May likod na. Inawat ako, tangin, ganda na eh. Nakakailang ka na, Phil. Nakakailang ka na, Phil. Nakakailan ka. Laging pa rin nila. Hindi pa lang. Yeah. Regas. Wala akong puso, tanga. Regas. Ako nga di rin eh. Regas, tara, 3, 2, 1, go Pablo. Pablo lang ha, wala mo nang bababa. Mangko, bumaba ka na. Sumilip ka na. Mangko lang ha. Tara, 3, 2, 1, Wala ako city. Tara na, go na. Pepe, ito nasa Pepe na to, pre. Epen na po. Ito, load mo, maliligod din, pre. TN din. Ito muna. Harap muna, pre. Harap muna, palmid, ha. Tutok ng pamid. Okay, tutok ng pamid. Pasok na ng pamid, pre. Kaliwat ka na, pasok din.
Okay, pasok mid. Oh, labas na. Tama na, awat na. Awat na, pre, awat na. Tara, labas na, pre. Baklaan, pre. Ito na, pre. Galing green nila, pre. Tara, go na po sa atin to pag green nila, pre. Sige, konti lang to. So, okay nyo na. Konti lang to, mga mau. Nasa likod nyo na ako. Okay, tara. Pablo na natin. Bilis. Pablo ba? Sige, Ay, Gome, boy ka na. Sa pulo. Sige. Ayaw magkakot. Pre. Kalat pa, pre. Kalat pa. Go na, hitabol na po. Tangin na ba't di ako nakakahit? Sige, kuha pa ng kill, pre. Kuha pa ng kill. Shit. Tak ka to. Na-paid time ako. Takte. Okay, base. Sayang skill eh. Tepate para hindi maresu. Okay, base tayo. Base. Trigas. Matulog pa ata. Okay, base. Asa sila, Mac? Baba, hindi ano. Paano na? Paano na? Tower MP. Wait lang. Uy, tangin na yung dalawa ko party, yung tagal mga buhay. Tara, 3, 2, 1, tara, low MP. Okay, low MP. Paano tayo, Pablo? Pablo, pre, bilis, Pablo, andito lang to sa taas. Taas siguro to. Paano nga, Epen nga kayo, pa-Epen. Epen, pa si Ito, baklaan. Sige, baklaan na dyan na, pre. Nadyan na yan. Tangin na, paro. Sige, kuha pa ng kill, pre. Sige, kuha pa ng kill. Sige, sige, rekas agad dito. Reso agad, pre. Reso agad. Yung LSLI, Reso nyo yung mga yan para madali. Tara, 3, 2, 1. Tara, Epen. NN tayo, NN. Bilis, NN. Klaseng yan, NN, pre. Clear. Okay, diretso pa SG. Likod, harap likod. Tapalikod, pre. Konti lang to. Ito para, nadyan ako yung gitna, pre. Yung gitna, pre. Forward na. Reso agad. Sige, forward pa. Sagad. Nasa likod yung ibang, kasi pamangki pa, pre. Mangki pa, sagad pa sa mangki. Huwag kayo bumak. Sagad nyo na, pre. Sagad nyo na. Base tayo. Okay, base tayo. Gagawin wait ng tulak sa akin doon. Ang tagal kong bumalik sa ano. Galit. Ba't ka galit? Side A. Okay, regas. Oh, mate, nasan yan? Lasin, saan? Tara. Blue. Okay, blue lang ha. Tara, 3, 2, 1. Nasa baba to, pre. Pa-FN. Low MP nga, pre. Low MP. Low MP, pre. Low MP. Tangin na ba't kasi hindi ako nagmamakro? Pa-green. Going green. Wala. Okay, palo SD. Hanggang NN tayo. Kainin tayo natatak. Teka lang, dito na ako sa NN. Wala. Wala. Ito pa, NN nga, pre. Go nyo na, push nyo na, pre, ha. Sige, dito kami mga center, pre. Sige, push nyo. Sige, push nyo, pre. Sige, walang aawat sa inyo, pre. Tara, sagad nyo pa pa-generator. Igago, meron nag-iisa dun, no. Generator, pre. Dito sa dulo, pre. Harap NN lang, harap NN. Ha? Clear Epen. Tara, 3, 2, 1, tara pa Epen tayo, Epen na. Going mid ako. Okay, pa Epen tayo, Mid. May kalaban, mid. Wait lang, Dalawang kill. Dito lang muna, yan Okay, sila focus. mag-flash, dito lang. Asan Report sila? lang yun. Ayan na. Palabas na. Okay, wag niyo ka, eto. Tara, wait lang, wala pang flashing, wait lang. Tara, 3. Wait lang, papasukin nyo lang. 3 pa lang, pre. 3 pa lang, command ko, par. 3 pa lang. Tara. Ayan na, clash na, Ter. Go na, pre. Elbow, pre. Elbow, pre. Sige pa, pre. Ito. 3 kill to, para hawak ko na pulaan, pre, oh. Sige pa, walang dikit sa akin, Ay, pre. Dikit sa likod. akin. Sige.
Ikaw lang ng kill. Okay na? Napatay niyo eh. Hindi. Ubus naman. Mga 7. Okay, base tayo, base tayo, base tayo. Base tayo, base tayo. Tangin na pre, yung sarap ng kill to. Ano? 8, tag 1,000 kill. Ah, regas. Big flashing daw lo. Okay, parekas muna. Tara, 3, 2, 1, tara, pamid ka. Ay, pababa tayo. Baba. Low MP. Ano to? Pamid. Okay, tutok agad. Tutok na, pre. Kaliwa, mas pabigat kanan. Kanan na dyan, kanan, pre. Nakaso na unahan ako. Sige, kanan pa, pre. Kanan muna, pre. Kaliwat, kanan, pre. Kanan muna, pre. Putang ina, wala pumansin sa kanan, pre. Andito yung mga hard hitter nilo. Resu. Low MP na, bilis, low MP. Andiyan na sila, low MP na. Pamid na lang kayo, pre. Pamid. Sige, papamid kami. Pamid tayo. Mid na muna, pre. Mid na muna lahat. Ito na, pre, ha. May scouted na tayo, ha. Harap pa. Ito pa na yung dalawang po. Tara, elbow na, pre. Sige, elbow na. Sige, elbow pa, pre. Ito paro, elbow na po, pre. Elbow na po, pre. Ago, sa push ko na dito, paro. Elbow na, pre. Elbow na. Sige pa. Resu. Taas sila naman. Taas naman, sabi elbow. Sige, baba na. Sige. Kaya pa yan, pre. Kaya pa, pre. W. Okay, ano, gago. Ready na yung mga Okay, base tayo. Ang talap! Gago, makahabol pa yung top 1 doon. Habol pa yung top 1 doon. Gago lagi ako nakahat. Sige, regas tayo. Pag-green. Sige na, pag-green. Bilis, pag-green. Pwede yan, tara. 2, 1, tara, low SC, bilis. Tayo, Kyler, sugod ka. Sama ka sa akin. Ito, pre, oh. Zombie. Dadakutin ko to kaso nagmi-miss, pre. Yawa. Sige pa, Kyler. Go, Kyler. Ito, pamid, pre. Tara, Kyler, sa mama ko. Pamid, yaman sila dyan. Tara, pamid tayo, pre. Ito, elbow, pre. Tinakot na, pre. Elbow, winin. Sige pa, Kyler. Tangin, nasan yung mawat sa'yo? Paparili ko yun. Sige na, pre. Ito. Okay na. Okay na, tap na. Huwag ka nang lumabas, Blaze. Yawa ka. Blaze, tangina mo. Puso pa ako, mama mo, pag lumabas ka. Ayun na, pre. Tapusin nyo na, Blaze. Huwag ka nang kumil. Tangina mo. Ayun na, pre. Nahabol, yawa. Tangina. Okay lang. Top 1 pa din ah. Okay, gago. Ayun o. Oh, top 1 ah. Top 1. Yung top 7. Tangina. Swerte.